uyu munsi abana b'Imana bararushe kuko baruhijwe no guhagarara mu bibanza bitari byavyo no kwambara imyambaro atari yabo amatitre badakwiriye. Imana idutabare. Dawidi aranka kuko azi Imana yiwe. Uyu munsi bakunzi bahori CANAAN TV, numunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Ndakuninahaza muremyi w'ijuru n'isi, nifatanije n'ivyaremwe byose. Ndakuninahaza muri inzu turinde uko bukeye nuko bwije, kuko wewe udasinzira ku murango no mwijoro, ariko hori uri maso ku bwacu. Kandi iryo sezerano twatubise twese Mwami Imana, kwa abana bawe ubapfumbase mu kiganza cawe, udasinzira udahunyiza ku bwacu. Naco gituma Mwami tukwizeye, n'intambara ducamwe twizera kuri kumwe natwe, ko ari iryo sezerano batubwiye. Ndasenze mukunzi mwiza, no mu mihamagaro twahamagariwe Mwami Imana dukomeze kurongorwa nawe muri vyose, kugira ngo dukore ibikorwa vyiza byubahisha izina ryawe. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe. Ni mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi riravuga ngo reka kwishushanya, kora uko wahamagawe. Haleluya. Abantu benshi turakunda gusa n'abandi, ariko Imana irashaka kuba wewe. Haleluya. Uri kinege mu maso y'Imana. Haleluya. Kandi nuko yaguhamagaye uko yaguhamagaye genda uko nyene. Ntukifuze guhagarara mu gishigo kitari cyawe, kuko urakivunikiramo. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Samweli wa mbere. Turasoma igice 17, duhere ku murongo wa 38 dushikane ku murongo wa 47, 38 dushikane kuri 47. Haravuga ngo maze Sawuli yambika Dawidi imyambaro yiwe, amwambika inkofero y'umuringa mu mutwe n'ikoti y'ivyuma. Dawidi araheza ahagatira inkota yiwe hejuru y'iyo myambaro, agerageza gutambuka ngo arabe, kuko atabimenyereye. Maze abarira Sawuli ati, ibi sinshobora kubijana, kuko ntabimenyereye. Nuko Dawidi aravyiyambura, araheza ahitana inkoni yiwe. Ashitse ku kagezi atoramwo amabuye y'uburungushi 5, ayarokeza mw'isaho yiwe y'ubwungere. Kandi yari afise umugozi mu ntoke wo guteresha ibuye. Nuko aja guhura na wa Mufilisitiya nawe aza guhura na Dawidi, umutwaje inkinzo ari imbere. Nuko wa Mufilisitiya yabonye Dawidi, aramwitegereza, aramukengera, kuko yari akiri umwana w'umusore, kandi yari inzobe w'umunyakaranga. Wa Mufilisitiya abaza Dawidi ati, mbega ugira ngo ndimbwa koje kundwanya ufise inkoni? Araheza avoma Dawidi mu mazina y'Imana ziwe. Uwo Mufilisitiya abarira Dawidi ati, ngwino nkubagira ibisiga byo mu kirere n'ibikoko byo mu ishamba. Dawidi yishura uwo Mufilisitiya ati, uje kungwanya ufise inkota, icumu n'agakobero, ariko jeho, haleluya, nje kukugwanya mu izina ry'Uhoraho nyene ingabo, Imana nyene ingabo y'Abisirayeli wacokoye. Uwo munsi Uhoraho aragutanze mu maboko yanje, ngira nkwice, nguce izosi, kandi imivyimba y'ingabo z'Abafilisitiya ngira ndayigaburire ibisiga byo mu kirere n'ibikoko byo mu ishamba, kugira ngo isi yose imenye ko mu Bisirayeli hari Imana. Kandi iri koraniro ryose rimenye yuko Uhoraho adakirisha inkota canke icumu, kuko intambara
ari y'Uhoraho kandi niwe agira batange mu maboko yacu. Amen. Mwarumvise yuko Sawuli amaze kubona Dawidi aramukengera, aravuga ati mbega yemwe uyu mwana niwe bazanye ngo aje guhangana na Goliyati, umwana angana gutya. Hanyuma amubagije ingene ashobora kuja kumuhangara, amubaza iyo yigishirijwe, aramubara ati jewe amashuri yanje y'ubugwanyi nayigiye mu bwungere. Dawidi Sawuli acumva iyo ntahe, ndibaza ko yihebuye, na twarabivuganye, ariko amaze kumva intahe yiwe, haleluya, amaze kumva intahe yiwe, Sawuli ararema, aravuga ati ariko reka naho numva ko Imana yagukoreye ibikomeye, atariko reka ukuntu wambaye nta sekirite ufise. Haleluya. Ti nta sekirite ufise, reka ndaguha imyambaro igukingira. Ngo aragerageza kumwambika imyambaro yiwe. Dawidi ngo atambutse yumva ntabishoboye, yumva si ibyiwe, yumva siko yamenyereye. Haleluya. Aravuga atumviriza mwami wanje, ati nukuri umbabarire, ibintu ntavyo nshoboye, ureke jewe ngwane uko nahora. Haleluya. Ngo wenyene acaravyiyambura. Hama ngo ashitse mu mazi atoreka ngo atora amabuye 5. Ngo ntutse ngo akimubona Goliyati, aravuga ati mbe ndakubaze, atakana kakana niko kaje kumpangara, ati aho nyene uzanye n'inkoni, ati mbega wanyisimbwa. Haleluya. Haleluya. Ndashima Imana cyane bidakoresha idakoresha umuntu kubera igihagararo ciwe canke kubera inkomezi ziwe, ariko ikoresha umuntu kubera umutima afise. Haleluya. Haleluya. Goliyati arimenya ko ari imbwa imbere ya Dawidi, iyi izina bakwiranye. Haleluya. Ngo aramubwira atumviriza, arenda kugira ati ngira ndakubagira ibisiga n'ibikoko byo mwishamba bize bigutabagura. Uwundi atumviriza ati wewe uje kungwanya ufise amacumu, ufise inkota, ufise ibigwanisho bikomeye, atariko jeho nje kukugwanya ndi hejuru yawe. Haleluya. Ati kuko nje kukugwanya mw'izina ry'Uhoraho Imana ya Isirayeli watutse. Haleluya. Haleluya. Akura icubahiro kuri we, agiha Imana yiwe. Haleluya. Ati singwana kubw'icubahiro cyane n'inkomezi zanje, ariko ngwana mu nkomezi ziyantumye. Haleluya. Rero ijambo ni munsi nagomba ko duhagarara ko cyane, ni jambo ryuko umwambaro yambitswe. Umwambaro yambitswe. Bantu b'Imana, nukuri hari abantu benshi bambaye imyambaro bambitswe n'abantu batambitswe n'Imana. Hari abahagaze mu bibanza atari iby'Imana yabahagaritsemo, ariko bahagaze mu bibanza bahagaritswemo n'abantu. Haleluya. Ibyo bibanza navyo, iyo myambaro ntushobora kuyikorana igikorwa gihimbara Imana. Haleluya. Dawidi iyo yemera akagenda yambaye imyambaro, ntiyatsinda ko yari kubagiye atari we. Yari kubagiye atari we. Aravuga ati jewe ndagenda ndi Dawidi, Imana izi, Imana yasize, Imana yambitse, ndagenda mu mwambaro nambitswe n'Imana, ndagenda mu nkomezi z'Imana, singenda mu nkomezi z'ibigwanisho bampaye n'imyambaro banyambitse. Haleluya. Ariko ndagenda mu izina. Haleluya. Haleluya. Ati ndagenda mu izina, singenda mu nkomezi zanje no mu myambaro banyambitse n'ibigwanisho bampaye, ariko ndagenda ndi Dawidi, umwana w'Imana, azinanye n'Imana, yanywanye n'Imana, akorana n'Imana, agendana n'Imana. Haleluya. Haleluya. Agenda ari Dawidi, ahagarara neza mu kibanza cyo bagikinamo neza. Uyu munsi abana b'Imana bararushe,
bararushe kuko baruhijwe no guhagarara mu bibanza bitari vyavyo no kwambara imyambaro atari yabo n'amatitre badakwiriye. Imana idutabare. Dawidi aranka kuko azi Imana yiwe. Uyu munsi umuntu agaya umuhamagaro wiwe kubera atazi Imana bakorana iyo ariyo, ariko nta muhamagaro numwe, nta gikorwa na kimwe gisuzuguritse imbere y'Imana. Haleluya. Nta na kimwe kibaho. Igikorwa cyose ukoranye ubwizigirwa kandi ukagikora nkuko Imana yagutumye kugikora, cyose ukiboneramwo umugisha. Haleluya. Cyose ukiboneramwo umugisha. Kubera iki? Kubera uhagaze neza mu kibanza cyo. Haleluya. Kandi ukagikoreramwo neza. Abantu benshi bararushe. Abantu benshi bararushe. Ni nacyo gituma mubona n'intambara zigwira. Kubera bahagaze mu mihamagaro atari, bahagaze mu bibanza bitari byabyo, aho Imana badahagararanye. Ariko igihe cyose uhagararanye n'Imana, haleluya, igihe cyose uhagararanye n'Imana, ico ukora ko cyose gihabwa umugisha, ico ukora ko cyose kigendako, kuko uri mu kibanza cyo, uri mu kibanza uhamagara Imana ikumva ikitaba. Haleluya. Erega hari bibanza abantu b'Imana tubamwo duhamagara Imana ntitwumve. Nego ukayihamagara ukayibura kubera urahatariho, nta connection, nta connection ihari, nta rezo ihari. Oya, uri mu kibanza cyakure, ariko uri mu kibanza cyo arahamagara Imana ikumva, arakora Imana igashigikira igahezagira. Haleluya. Dawidi aravuga ati ndagenda uko namenyereye, ndagenda uko ndamenyereye. Imyambaro mu nyambika siyo, haleluya, si yanje, ariko ndakora uko Imana yampamagaye. Batora intuze yiwe, itopito yiwe nibuye, hanyuma giriki ari kuri buye yica Goliyati. Haleluya. Kuko siwe yarirekuye, ko arekuwe n'ukuboko kuhoraho. Haleluya. Kuko Imana yarizi kibanza ibuye rijamwo kugira ngo Goliyati apfe. Ariko bantu b'Imana n'ukuri biraryoshe cyane, biraryoshe kubona umuntu ari kumwe n'Imana, akorana n'Imana, arongorwa n'Imana, yumva Imana. Biraryoshe. Biraryoshe. Rero nari numva n'ukuri twese Imana kwiye kudufasha kandi na tukabigirira umwete, tukabisaba cyukuri, tukaba twebwe mu byo dukora byose. Ukubaye wewe n'ukuri Imana ntereka kukugirira neza. Dawidi arica Goliyati, aravuga ati jewe ati waje kuntera kose, ukuje kunyataka kose, ntacyo bintware kwiconze ni kimwe, nuko jewe izina ndakwatakamo nta kintu na kimwe gishobora kunanirana. Rero Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Mana ndagushimiye kandi ndakunena haje, nta wakwizeye ngo umumara amazi, kandi intambara zose duhura nazo turi kumwe nawe twama turabatsinzi, ko tuzi ko wewe atahana kimwe kikunanira. Rero Mwami Imana ndagushimiye ko ari cyo ugiye gukora mu mitima y'abera bazokumvira ijambo bagahinduka kandi bagahindukira. Hama icubahiro cyose kibi cawe, ni mu izina ryawe ryera Mwami wanje senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.